Den Internet ass extrem spannend. Wichteg ass awer ze wëssen, dass e Kand relativ séier ka mat verschiddenen Inhalter a Kontakt kommen, déi net altersentspriechend sinn. Verschidden Inhalter si potenziell erschreckend, irritéierend, si kënnen Angscht maachen an eventuell si se souguer traumatiséiernd. Aner Inhalter aktivéieren d'Gléckshormoner, si maache richteg interesséiert a froen no méi. D'Duerstellungen online sinn oft iwwerdriwwen, verschéinert, munchmol si verschidden Informatiounen souguer carrément falsch Informatiounen. Fir dëst léieren ze kënnen, ass et wichteg, dass e Kand net eleng ass an op d'Welt online preparéiert gëtt an dat léiere kann. Wichteg ass et, a Kontakt mat de Kanner ze bleiwen. D'Kand soll wëssen, dass dir ëmmer do sidd, wann si iech brauchen. En plus bleift dir sou informéiert, wat äert Kand online mécht a wat et interesséiert. Preferéiert e Familljecomputer oder e Gerät, deen op enger zentraler Plaz steet. De Kanner hëlleft et, wann si mat engem Erwuessenen iwwer dat, wat si gesinn hunn oder iwwer hir Gefiller schwätze kënnen. Entdeckt gemeinsam Applikatiounen a schwätzt driwwer. Stellt Reegele gemeinsam op an erkläert, firwat se sënnvoll sinn. Suergt fir eng gutt Balance a genuch Aktivitéiten och ausserhalb vun den Ecranen. Fir Informatiounen iwwer de sécheren Ëmgang mat den digitale Medien kënnen d'Elteren sech gären un d'Bisekier Helpline wenden, telefonesch oder schrëftlech. Wann d'Elteren Tipps brauchen, zum Beispill iwwer alternativ Aktivitéiten nieft den Ecranen oder wa si sech Suerge maachen, sinn d'Elteren ëmmer gären wëllkomm um Elterentelefon. D'Kanner an d'Jugendlech sinn häerzlech wëllkomm um Kannerjugendtelefon, iwwer Telefon, online oder iwwer Chat.